Kad ga još nafarbam, tak bo lep, da ga ni na nebo lepšega ni. Bože, oprosti. Sam je nečastivý prišepnul takú grešnú míseň. Bože, oprosti. Zásady. Rumenka. Rumenka. Prokleta bila. Kam ideš? Kam si se zaputila? Joj, strela Božja u te pukla. Dragi Joža, dober si ti. Kaj bi ja da tebe ni tam bilo? Kaj je, Joža? Kaj se to Janici pripetilo? Suseda! Suseda! Kaj za Petram Boži? Na koji kraj Đurga? Je li živa? Kdo bi si to mislio? Živa je, živa. Samo ima veliku vrućinu. Joj, blago mi je ostalo na paši i moja ambrela. Ne uvedi me u napast. Grešna misel beži od mene. Ne uvedi me u napast. Kaj se je Janici pripetilo? Kaj ja znam. Nekakva joj je slaboća došla. Slaba je Janica, preveć slaba. Ni kadra roditi jedno dete, a ja sam ih rodila 6. Daj nam, Valent, 4 frakeca rakije. To je kak ti za Karmine. Tak nekak i dojde. Ne daj Bog da se za takvu malu decu moraju spremati Karmine. Kam bi čovjek došel? Ajde, da. Dobre, dečki, nećemo jednak lokati, a ko bu pare povukal? Daj, tjeraj. Ne tako. Ja piti neću, a ja ću samo pare svoje. A boš ti placat za to? Dobro, boš ti placat, dobro je. Ti varaš, ti si stari. Maca. Jako je.
Bomo dobili za vuho, da ja blisnem da idem. Gledaj ti, toči meni, kaj ste ne do dobro, ki ona ti. Kad se zigra, kada boste pili. Vi Ne, napili, ne, ne bi znali košati, ne bi se tu. Dobro, daj. Da pijemo, da pijemo. Dobro, daj mač. Ovaj ima, ja ćeš neći. Ajde, Kako ti prvi igra kad se njima povuka, vi sad moje. Dobre. Ej. Daj ne vam. moje. Dobar dan, društvo. Ja sam prvo. Marko, sunce ti tvoje ledena, uprav tebe išćem. Kaj bi baš mene trebali? Daj sakom po fraklec. I meni, prosim, i meni. Kaj bum te napajal s rakijom, sunce ti ledeno. Bog da imaš kruha. Gladnoga nahraniti, a žednoga napojiti, to je dužnost kršćanska. Daj i ovomu fraklec rakije, denesem dobre vole. Ja ti lepo zahvalim, a dragi Bogek ti poplati. Marko, sina ženim, trebam barjaktara. A ja sam danes dete zakopal. Čul sam. 10 dana staro dete, to ni spomena vredno. Kad dete umre, to je, bumo rekli, žalost. Ali bar za decu ni glada. Posle se rodi drugo, pak treće, pak se ono prvo, bumo rekli, zaboravi. Tak je prav imaš. A gda bude svadba? Tam pri Sveti Kati još ne znam točno. Marko, tebe trebam, tebe sam odredil za barjaktara. Za taj ti je posel Marko sposoben da mu ni pora v cijele općine. Tak za Juška ti ne zna ni jedan. Ne znam je li mi bude šef dal dopust. Bude. To je najmanjše 3 dana. To bu puno. I njega bum pozval suncem u ledeno. To bu svadba kakve ovdje još ni bilo. Teško da vam se bu odazval. Nat Šumar je fin čovjek, ali i gizdav gospod. Svi ste vi od šumske struke gizdavi i oholi ljudi. Gizdav je hrast. I srnak je gizdav. Ali pila i sekira ruše jednog, a puška, bum, drugog. Kravo i telja prošli čadan za kartu. Ja s tebom računam, da znaš. A ti s tvojim šefom uredi kak te vola. Ak treba mito, ja sam tu. Ja sam za Daj, teraj. Pa sloban daj. Ti boš čisto tišao mesi. Valen, vraćam se. 50 foti zemlji. Bog ti Bog me je. Ja Teraj. sam pred mjesec dan. Širok Dunav, pravan Ja sam vojsku služil u Novom Sadu. I vidio sam Dunav. O, to je voda, sunce, žarko. Kaj je naša kupa? Niš, Jarek! A Dunav je kaj morje. Širok Dunav, pravan sred. Marko! Marko! Joj, Marko, ti popevaš iz svega glasa, žena ti je betežna. Ta je Janica betežna. Otkud bi ja to znam? Jaga! Oj, sin! Kaj se to more? Joj, Marko, kak je njoj teško. Sad ja dojdem. Ti, Marko. Ono kaj smo se dogovorili, to vredi. Jel tak? Ja sam čovjek od reči. Ja sam pijan kaj Sveti Ivan. Jesi. Ja pil, da živ. Dečki, moram iti doma spati. Bog. Bog. Bog.
ti joj, ona je mala. Daj mi jabuku, ma daj mi. Zeni, daj. Zeni, daj mi. Joj, vrak vaš črni odnesel. Kaj zijate? Tiho budite. Teta Janica je jako betežna. Tiho. Evo ti, vraga bi pojel. A sad budite mirni obedva jer vas mu stukla. Iš, vraga bi još pura tu pijukala. Joj, ja ga bude Marko. On je puri napravil tu vražju, kako on veli, protezu. Ak pokisne ili se rasklima, Bog me tebu. Ima on druge brige. Marko. Zovite mi Marka. Nema Marka, Dišelje v šumu. Kaj ti treba? Nikaj. Jaga. Kaj? Koliko ima da je moje dete zakopano? To je bilo v pondelek. Danes je petek, onda računaj. Voha. Zoral sem se celo ledino. Zjutra bom, ako Bog da, posejal pšenico. Vidi mi se da bo dobro vreme. A kaj je z Janicom? Je li je kaj boljše? Ne pitaj, stalno ju vročina drži. Samo, da se ne bi z Janicom dogodilo onak, kak se je s Svetničevim snehom. Tak se je ona sirota posle poroda jako razbolila, pak je na brzinu otišla pod ledino. Je se v Božje ruke. A kak bi bilo da doktora pozovemo? Doktora zvati, jesi ti pri zdravoj pameti, Tomo? Doktora zvati. Za Boga miloga, ili si možeš pomisliti koliko bi nas to koštalo? Marku, kak si Lugoru, morate mu ne biti toliko računa. Čovjek bi mu poslao tjeroga zajca ili fazana, to ti gospoda radi imaju. Doktora zvati, samo bi mi to trebalo. Čim ti doktor hižu zajde, mam počne zanovetati da se nikakvog reda ne držimo i kaj ti ja znam. A na koncu konca doktori i sami nikaj ne znaju. Ja sam poručila staro Ježovićki, ona zna vuroke prelevati i zdrava mi vraćati. Ako ona ne pomogne, ne boj ni Bog pomogel. Delaj kak znaš, to su ti vaše ženske stvari. Rumen. Šti. Janica, o Janica draga, daj se pogleče, daj da vidiš kak si oslabila bogica Boga. Prav imaš, Janica. Čisto prav. Da bi sama sebe vidjela kak si teško oslabila, sama bi se sebe prestrašila. Ako hoćemo pravu i živu istinu povedati, Janica nikdar ni bila prejaka. Tenka je bila i slaba. Hvala mi se. Kaj? Je li joj kaj boljše? A kaj bi bilo? Svaki dan je sve gorše i gorše. Teško da bu prebolela. Joša, dober si ti. Je, svi su se čudili da je ono Marko ostavil Baru Domitrovićevu da bi Janicu zeo. Onaku curu. Bara je jaka i debela, kak mesarica. A i bogata je. Kaj ćete, ženske drage, muškoj pameti teško je najti računa. Bog zna jel bu prebolela. Bojim se da ne bu. Ona se morti već za Engeli razgovara. Dobar dan. Bog daj, Bog. Ja sam Vida Žukečića sin. To se ti ženiš, jeli? Aha. Pak sam došel pitati, otec me je poslal. Jeste li dobili od šefa dopust za moju svadbu? Nisam ga još ni pital. A bute mi došli za barjaktara. Svadba bu drugu nedelu. Ne mrem ti točnog odgovora dati, jer bom je žena jako betežna. Pa kaj onda? Ona ne mora dojti na svadbu.
Da, ali ako mi umre isti dan, onda mi je nezgodno iti na svadbu. Bu imali doma posla, sprevod, pa Karmine, znaš kak je to. Kak bo to onda zišlo? Otec bi štel baš vas za barjaktara, ja isto tak. Ja ti zbilja ne znam. Velim ti, ak mi žena umre baš na taj dan, ili ak bu toga dana sprevod, onda ja nikak ne bi mogel dojti. Kako otec veli, i Karmine bu trebalo obaviti. Jedno s drugim ne zgode. Drugač ne bude, nek buce morali nekoga drugoga poiskati za barjaktara. Ak bu ikak moguće, ja bum došel i ocu bum ti javil. Ja onda s Bogom. Pozdravi čaču. Jeste vidjeli u kakvu sam nepriliku došel? Pravda vam velim, žal bi mi bilo kad ne bi mogel pojiti na tu svadbu. Morte ti žena ozdravi na vrijeme, ženska ti je kak i močka. Morti. Morti je ozdravi, a Morti je umre baš na dan svadbe. Je li ide? No sam ti povedala, baba dolazi. Ajde, des, samo nek bi bilo srećno i uspešno. Nek te je morala nagaziti. Ali glavna je stvar da je krv prehladila. Krv je prehlajena jako. I dobro bi bilo kupica je deti i krv pustiti. Ja sam to isto mam povedala. Aha. Bom joj vuroke prelevala. Sve je već pripravljeno. Vuroka do 2 oka, jedno vodeno, a drugo ognjeno. Skoči ono vodeno i potrne ognjeno. 2 urekla, 3 odrekla. Otec, Sin i Duh Sveti. Pri meni je zlatna kvočka i srebrni pilići. Razgrebe kvočka vuroke, pilići pozobaše. Od 4 do 3, od 3 do 2, od 2 do 1, od 1 ni 1, na Janici nema ni jednoga. Leva ruka krsta nema, tudi vurok mesta nema. Hodte vuroki, put vam gore, put vam dole, od trnjaka do trnjaka, od kuta do kuta, od križa do križa. Križam tugu i nevolu, ni na morju mosta, ni v kamenu mozga, nit na Janici vuroka. Sunce zajde, vuroki zajde. Janica se nek zaspala, vuroka ne imala. Ako i imala, u snu razabrala. Bude se onesvestila. Denite joj pijavice dol. Dajte tople vode. Tomo, kam si se odpravil? Idem na Bikovski vrh, rad bi na općinu po pašuš. Rumenko bi pognula na sejem. Gda već ideš, mogel bi donesti petriola i sveće. Znaš da bu nam trebalo, gda ju buju čuvali i za Karmine bu trebalo. Susedo, kaj je gotovo? Još nije, ali nema joj spasa. Teško da bu današnji den preživela, teško. Pak bomo imali velikoga stroška, još sem
dužen i zvonoru i župniku za molu, a sad bu trebalo platiti i lijes za Janicu, pak i zvonora, pak i popa, pak još i karmine, veliki strošek. Gda je svadba i onda je veliki strošek. Ali čovjeku nije žal gda je za veselje. Kaj ćemo kad sreće nemamo? Da zbila, mogel bi se raspitati za les. More bit buš našel priliku da ti kdo donese, da ne moreš sam iti izvoli. A jeste popa zvali? Joža sve ti se ponudili odišalje po njega. Svakog časa bi mogel dojti. I tak bu Marko rano postal dovec. Tak je valjda sujeno. Bog sveti zna da se povrnem, je li bom još živo našel. Marko, zbile, ako vidim koga Žugečića, kaj bi im rekli? Buš išli za barjak cara. A vidite i sami da se nikaj ne zna. Baš se ta bolest bedasto preprečila. Ipak sam trebal zvat doktora. On bi mi najbolše znal povedati. Sve me to tako strašno srdi. Gde to tamburaši sviraju? Nije tu nikakve muzike. Meni se pričalo da sviraju na mojoj svadbi. More biti to angeli na nebu sviraju. Ej, Janica, ti si više na drugom nego na ovom svetu. Hvalim Isus. No, prijateljica draga, sve mi se vidi ide konec kraju. Već se Bogica Boga za angeli na nebu spomina i nekakve tamburaše čuje. Ni to dober znak, da se betežnik za angeli spomina. Janica, to sam ja, tvoja mati. Ja li me poznaš? Kak ti je, milo moje, je li ti je kaj na loše? Ne znam, mamo. Gde je moj Marko? Zovite mi Marka. Da ga još jedan put vidim. Za zadnji put. Mile moje oči sokolove. Krasni moji gizdavi mustači. Marko, Janica te zove. Sad bom došel. Žuri se, ona ti veli da je za zadnji put. Samo da to uredim. Jaga! Kaj je? Časni bu skoro došel. Bog me skreni čas. Da ste ga zvali, predi bi došel. Kaj ćeš, čovjek se na vek nada da bu bolše. Ide mami povedati. Marko, jesi li vidjela onu belu golubicu? Belu golubicu? Nisam. Beloga goluba ni golubice nigdje u našem selu nema. Ja sam ju vidjela. Bila je bela kaj sneg. Odletela je v oblake. Marko, nesretni sine, žena ti je hmrla ovčas. Sad znam. Ono je bila Janičina dušica, bela golubica. Odletela je v nebo. Mila moja Janica, mloda mladiona. A još mi niti nisi živjela, mila čerka moja. A već si mi morala mrijeti. A Janica mila moja, odi mi se gore.
Jani. A Janica, Janica, ja sam tebe lijepo rekla. Anđa nebogaj dobra, da si budeš sama kriva. Mila čerka moja, a da te budem mladu zgubila. A Janica, kud te budem mislila. Dajte oči zaklopite. Aj, tvoji mladi denki. Janica, mila Janica, droga, mila čerka moja. Zajedno su joj reči bile. Marko, Marko, moje oči sokolove. A ti nisi štal dojti gda te zva. Joj, meni velečasnije dojahal. Joj, kaj nas buš potal. Palim Isus. Palim Isus. Navijeke, kako je bolesnici? U ime Otca i Sina i Duha Svetog, amen. Joj, velečasni, umrla je taj čas. Umrla. Šta, umrla? Takvi ste vi, kršćani, sram vas bilo. Gospodine velečasni, ja sam vidjel odleteti iz Labudanovog krova belu golubicu točno u onaj čas kad je Janica pustila dušu. I ja sudim da je to bila njena dušica, gospodin velečasni, čista kao i ona bela golubica. A, i ti, Joža, imaš uvijek nekakve ekstra fantazije. Prokleto vrijeme. Prokleta je ova naša služba, majko joj. Ni pas se ne bi dao istirati na ovu kišurinu, a mi se lomimo po kiši, mraku i blatu. Takva nam je služba. Čuvamo kralja i otadžbinu. Da. Sam sam nekakav krepan. Ona salama što nam je onaj lopov jučer podvalio. Trebalo bi nešto da se popije. Sada svuda ima rakije kao vode. Čekaj da zapadnu. Kako ćeš po ovoj kiši? Daj, pridrži mi kap. Uzmi ti svoju. Zašto da meni tijeme pokisne? Jesi nekad svilidreta, drži. Eto. Bogati putu. Copio sam u lokvu do koljena. Ovdje bi čovjek i noge polomio. Evo, cipela mi je puna vodurine. Selo nije daleko. Ali svi spavaju. Ponoć je. Pa budit ćemo nekog. Alaj će se prepasti. A zašto se ljudi toliko boje žandara? Boji se i ko je kriv i ko nije. Dobro je dok se boje, naopako kad se prestanu bojati. Čuješ? Pjesma. Bogati, pa to je svadba.
se toga tiče, bila pravedna. Stroga sam bila, ali pravedna. Eto, ona tu mrtva leži, i pred njom mrtvom, i pred vama živima, moram to povedati. Čast i ja to moram potvrditi. A sad njena mati veli da sam ja kriva. Je. Otvoreno ti priznam, Janica. Od žalosti za tobom sam se napao. To je greh, veliki greh. I tak mi je teško za tobom lemno ti skazati. Doće tebe puran jesti, kad ja moram v grob vlesti. Puran, puran peče. Puran, puran peče. Tiho, tiho. Dok je mrtvik u hiži. Dok je mrtvik u hiži, ne bi se smele pevati svetarne pesme. A koju bi ti, svetec, vraži? Ne vrem se svetiti. Pa kaj onda pripovedaš? Majka pod raspelom, pod raspetim sinkatelom, zaplakala gorki plak. Jože, pa kaj ti to popevaš? Pa to je korizmena. Di ti je korizma? To je žalostna i pobožna pesma, ta se boljše pristoji. A ja li svetim još svete? Kak ne bi bio? On je sveti arhangel, on je prvi do Boga. Došel bu došel. Stanite! Gospodo, stanite! Gospodo, izvolite! Izvolite k nama u društvo! Za duše bomo rekli. Gospodo! Prestrašila su se, gospoda! Mrtvika se bojiju! Žandari pak se mrtvika bojiju! Janica se prestrašil Boga mu žandarskog. Jeste li vidjeli ono prvo kak je zinul? Kak je prebledel! Kak je zinul! Hajsom! Kak su samo slignuli bad! Prestanite! Sram vas bilo! Sram! Prestanite! Ste čuli, prestanite! Kaj razbijaš? Si bedast! Nise razbila. Prestanite, jeste li čuli? Janica, Janica. Ti da si strašila. Strašilo ko će napraviti od tebe i tvoje ljepote. Sram vas bilo sve skupa, sram. Sram.
I ja se sramim. I ja sam ništari. Ti nisi strašilo, ne, nisi. Daj mi sastani. Došla je zadnja vurica. Da se bumu morale raziti. Jaj, mila Janica moja. A komu si ostavila svega golubeka? Draga čerka moja, ali ti mu bludi i odi. Mila Janica moja, mila Janica, bolje bi bilo da sam ja na tvojem mjestu. Joj, čerka, mene već mi treba. Jesam preživjela svega zla, niš dobra. A ti mi čerčica nisi živjela. Aj, već si mi morala mlada mrijeti. Joj, Bogek, Bogek, kaj si naredi? A da si mi moja mlada djeca pobra. Čija je ona curo tamo? To je Janica. A? Otec joj je Janko Godinić. Ona je s kojim smo imali neprilike zbog onega hrasta. Da. Nekaj se prisjećam. A i curica mu je krasna. Visoka, tenka, kak breza. Neka ekstra. Nju bi i u gradu zapazili. Gospod šef, vi imate prav. A kaj ti znaš? Ali ak smijem reći, gospod šef, za mene jak cura nema nikaj ni spreda, niti od zada, to vam je kak sela bez crkve i škole. Pogled baru kak je gizdava kaj z lugarom tanca. Misli da boju ženil. Boju ženil kak i mene. Lugaru ni verovati. On ih je puno ostavil. Cure, najte to gledati, to je sami greh. Kaj bi bil greh, jer se nikdo ni počel tuč. Narod se zabavlja. Da sam ja sveti otec papa, ja bi to zabranil.
Je li se tak, dragi Bog slavi, da se psuje i kune i na svaki greh misli? Ja bi to zabranili! Hej, Joža, ti bi štel biti vekši poknike sam velečasni. Janica, idemo skup doma. Ne idem. Mene to zanima. Meni je tu lepo. To sam te kupio. Jeste li vidjeli Sveta? Curi kupuje srce. Joža, kako si? To nikaj ne znači. Ja se samo hoću odužiti Janici kaj mi je jedan put pričuvala blago. Zabadam se smotavaš, Joža. Pazi onu malu. Kak ti se čini? Godna mala. To je malo rečeno. Po mojem ona je lepotica. Kaj su se ta gospoda u tebi zagledala? Kaj ja znam? Valjda im se dopadam. Labudan! Hej, Labudan! Hej, Labudan! Hej, Marko! Labudan! Dođi sin! Izvoli, pokri se. Sutra ujutro ovaj gospodin i ja doći ćemo matetiku. Ti nas tam čekaj. Je li treba pogoličev? Ne, ići ćemo sa psima. Nego, čija je ono cura tamo? Koja to? Ona tamo. To je Janica Godinić. S ocem smo imali neprilike zbog onega hrasta. Ovakva lepotica stoji tu sama, a ti i oni tvoji tancate s medvedima. Nemoj tako, Brano. Ta cura, ona ti je kao breza u šumi. Kao breza među bukvama. Molim pokorno, razmen. Ti se jako zdopadaš mojemu šefu. Pa kaj zato? Mene gospoda ne zanimaju. Gospon dojde i prejde. Je li ovo jedna vura? Bome je to jedna vura. Jesu li ovo dva pandura? Bome su to dva pandura. Je li ovo jedna pura? Bogme je to jedna pura. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna vura. Je li ovo mladi popa? Bogme je to mladi popa. Dal on jaši pokraj plota? Bogme jaši pokraj plota. Pokraj plota jaši popa. Jedna vura, dva pandura. Svakom dojde smrtna vura. Je li ovo črni cucek? Bogme je to črni cucek. Je li ovo lepi pucek? Bogme je to lepi pucek. Črni cucek, lepi pucek, pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna vura. Jesu li ovo ženske gaće? Bogme su to ženske gaće. Jesu li ovo velike daće? Bogme su to velike gaće. Ženske gaće, velike daće, črni cucek, lepi pucek, pored plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna vura. Janica, Janica, a kamo si me ostavila? A mene staru siroticu. Jaj, Janica, Janica. Janica, ajde mom, kad ni doba. Janica! Zbogom, cure, bilo je lepo. Bog. Kaka Klasničeva mi je povedala da si tancala z Markom Labutom, je li to istina? Došel je po mene, pak sem tancala. Kaj sem mogla? No viš, nisi ti tancala en put, neki 3 put, pa si čak i nekakvoga valcera tancala. Kaj sem mogla?
Nisam mogla odbiti. Je li je Lugor tebi por? Jel ti znaš da Marko Labodan 10 i 15 leta od tebe stareši? Pak ne mora me ženiti, ako je z menom malo potanca. Buš se dolažni na glas. Jel ti znaš da on slavni deklo stari s detetom? Pak je tičer kod Njedovice Brojekovićeve i nuja ostavil. Sad pak idak Bare do Mitrovićeve, ne bu ni ne zel. A kad čuje otac, kaj bo on rekel? Ti si se mogla setiti da je on oca tužil sudu radi onoga hrasta. Kaj sam ja kriva? Kdo bi na sve mislil? Stani. Sleči, Rubec. Zakaj? Sam ti sleči. Prav je rekel moj šef. Svasika i breza. Moram se žuriti, bu me mama špotala. Ma čekaj, stigneš. Se s tobom malo podivanim. Kaj se imamo mi divaniti? Imaš ti Baru do Mitrovićevu? A nemam ja s Barom nikaj. Tak sam žneo malo tancal. A to nikaj ne znači. Ti se meni jako dopadaš. Mama mi veli da se tebe čuvam. Kaj sam ja takva propalica? Nisi propalica, ali veliju da ti nije verovati. Da Saku ostaviš i prevariš. I ti to veruješ? I verujem i ne verujem. Ak se nikoju prevari, tebe ne bum. Ti to Sakoj veliš. Znaš kaj, Janica? Ti se meni jako dopadaš. Marko, ti to Sakoj veliš. Janica, nema takve cure u cele naše općine kak si ti. Ti se meni jako dopadaš. Marko, ti to Sakoj veliš. Vidiš, tako bum napravil da bu nala sličen tebi. Kak bi angel bil sličen ženski. Angeli nisu ni muški ni ženski. Tako ja nemam vratki, nisu ni muški ni ženski. Janica. Ti nikaj ne razmiš. Tebi je Bog dal lepotu, veliku lepotu. A vsaka je lepota kratkoga veka. Pa bi ju štel vloviti i v drjevo rezati. Ne bi ljudi znali da si to baš ti, ali lepota bu ostala. Janica, naj se udavati. Kaj? Da ostanem stara dekla? Pojdemo v klošter i ti i ja. Ja bom frater, a ti buš časna sestra. Joža.
Ja bi već zutra pošla za Marka Labudana. Samo da bi me on štel. Tio, tio. Ajde, ajde. Tio. Mamo, lugar. Kaj hoće? Dobar den. Bog daj Bog. Je li gazda doma? Je, eno ga spi pod plastom. Bog daj. Bog. Janko, kaj si pak napravil štete šume? Mamo, najte biti tak hudi, pa ima i drugoga razgovora osim šumske štete. Koje te dobro nosi? Imam s vami važnoga razgovora. Mamo, oti vi s nami. Ajde. Janica! Sin, dojdi! Janica, ti si sprošena. Tebe nismo niti pitali. Japa, pa kaj ju treba pitati? Ona je svoje već povedala. Janica, Janica, ako kaj po zlu pojde, sama si boš kriva? Čuješ, Marko, ti sam dobro znaš da nisi baš na najboljšem glasu. Pazi, ako misliš pogaziti reč, ne buš dobro prešla, to ti ja otvoreno velim. U toj stvari nema šale. Ne bojte se, Japa. Sve bu u redu. Maru Domitrijevićevu je ostavil. Je ljudi čuda. Napravil, bolše. Dobro za Janka da ima lugara za zeta. Tko ljubi svoju ženu, ljubi samoga sebe, jer nikada nitko ne mrzi svoje tijelo, nego ga hrani i njeguje kao što i Krist crkvu. Ja vas združujem u ženidbu u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ej, Joža Sveti, dojdi sim! Nisam ja nikako svetac! Ja sam grešnik i nevoljnik. Sim, dojde, boš vidjeli Janicu. Ne idem! Bežim čim dalje, moram od greha i sablazni. Pa kaj ti je žal za Janico? Dakle, ju nisi ti sprosili, Zer. Najše bi otac tebi dal lek lugaru. A sad ti je žal? Vidi kako je ti. Bože, sad si na tom svetom mudro.
krasno, fino stvorili, složili. I sunce, i mesec, i zvezde. I njihove si pute odredili točno na buru i minutu. I zemljici daže dal si sakonjačke bilje i rastlinje. I čoveka si stvorili na svoju sliku i priliku. Ak si ga stvorili na svoju sliku i priliku, a zakaj? Zakaj si onda zapovedil? Idite i množite se. Množite se. A kak? Isto tak sramotski kaj i nebe životinje. Zakaj? Zakaj ni na priliku kod ljudi, kak je kod bilinja? Veter nosi prah, ili ga nosi u leptiri i kukci, i cvet se lepo oploti. Čisto i bez greha. Ne uvedi me u napast, ne uvedi me u napast. Janica moja, Janica, jako mi je žal za tobom. Dobra si mi vrijedna bila, istinu se priznati mora. A sve krva ti niš htjela priznati. Znaš, moja ti je Dora oštra i huda kaj kusan. Joža! Joža! Jel vidiš kak sam ja nesrećna? Dete, moja mila curica mi je mrla. Janice, draga, sve je to vola Boža. Ha, more biti je to sreća i za tebe i za dete. Joža, kak mi smeš to reći? Sad je tvoja curica angel vodiki nebeski. Ona sad s drugim angeli popeva pred prestolem Božim i moli se dragom Bogu za nas i za tebe. Joj, čast tebi, Joža, ti si sveti čovek, ali sada da stoče pripovedaš. Dete još ni ni znalo da je na svetu, pa mu se dragom Bogu molilo. I pevalo bu, a ni plakati znalo. Vi to, kuma, ne razmete. To su velike i svete stvari. Nek mi Bog greha oprosti. I ne razmem. Joj, bu mi blago pobegla u kvar. Urana, ušjela. Pi, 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 Jano! O, Jano! Jano! Kaj me čuješ, si gluha? Kaj toliko zijate? Kaj ne vidite da sam betežna? Moraš s kravom otiti na pašu. Ja se jedva na nogama držim. Ja ne mrem iti. Mene zimica trese. Da sam zdrava, ja bi svoje dete otpratila do hladnog groba. To je zato kaj nisi spala. To bu prešlo. Krava mora iti na pašu. Ja kravi dam sena, pa nek za danas ostane v štali. Kaj tu pripovedaš? Sad ju bomo senom hranili, a kaj bu na zimu? Onda ide. I onak mi ni više do življenja. Nisi tak betežna da ne bi mogla iti. Kaj bi se tu po hiži vlekla kaj kakva gospodska frajla ili milostiva?
i Sina i Duha Svetoga. Idemo u miru Božjem. Kaj ćemo kad je sudbina takva? Takva mlada, pod zelenu ledinu. Je li moramo svi srećni biti? Ne mremo. Dragi Bog zna sve zaka je to tako uredil. Pak nek se vrši njegova sveta volja Božja. Po dubokoj milosti Boga našega, po kojoj nas je pohodilo sunce s visina, da obasja one koji sjede u tami i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Ovo je pokojno mjesto koje sam joj odabrao do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada na sve vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruje Gospodine i svjetlo zemlje. Spomeni se čovječe da si prav i da ćeš se u prav povratiti. Čuj, dečec, bili mi šte malko na volejke pripasti da ja skočim malo na grob. Hoću, ako se ne budete dugo zadržali. Ne budem, samo da istim grudicu zemlje i ona grob. Hvala Bogu da sam živ. Niste se trebali tak napiti. No, sad je i to gotovo. Mogli bi iti Fintiću na pojednog frakleca. To bi bilo dobro da si čovjek ukrijepi malo srce i dušu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama. Nije lijepo biti v grobu. Janica, moja draga sneho, baš mi te je žal. Ti tak mlada, pak si v grob dospela, a ja sam star, pak mi se još neće. Talent, sakom po fraklec. Je dobre krava. Jeste, I njim naj posle imate. To vam plaća mladi Žugečić. Tak i ja bi nekaj kupila, ja sam bolesna. Marko, buš išel Žugečićima na svadbu.
Moguće, pojdem. Nego kaj da bo išel. Zake ne bi išel. Pošteneše bi bilo da ne ideš. Ne boš valjda otkazal, kad si obećao. Sve je to bedasto zišlo. Onda, Marko, kaj je? A, ti si Žugečić. Onda bute došli. Svadba bu na samu Svetu Katu. Malo je nezgodno. Dene sam ženu zakopal. Najte da bi nam to napravili da ne bi došli. Nemamo barjaktara. Kaj ne bi došel? Bože moj, svoju žalost boš obavil posle. A sad, zake ne bi išel, kad je ljudima već toliko stalo? Pa da, zake ne bi išao. Dobro. U redu. Bom došel. Gospod nadšumar, ja bi vas lepo prosil 3 dana dopusta. A kaj će ti? Kam ideš? Pa, moram iti na jednu svadbu. Na svadbu? Da. A juče si svoju ženu pokopal? Pa, eto... I to kakvu ženu? Kakvu lepoticu? To je istina, gospod nadšumar. Ali me zoveju, baš mene trebaju. Nemaju barjaktara. Dakle ti budeš barjaktar? Da. Lepo. Ostalom to je tvoja stvar. Možeš 3 dana. Lepo vam zafalim, gospod šef.
piti! Bog sve čuje! Bog sve zna! Pričuvaj se ti svete straži! Bom ti tvega Boga pokazal! Pusti ga, si gluh? Daj mi kupicu vina. Marta! Marta! Vi dečko prvog tesa? Oženil sam i ozebel tu stojeć. Hodi doma, kdo te sim zval? Marta, sunce te Bože ne grelo, daj mi kupicu vina. Ste vidjeli Lugara kak se raspojasal? Da, baš jučer je ženu zakopal. Zato i letiju ženski na njega kak pčele na med. Ne znam zakaj Žugečić baš njega zel za barektara. Pa da. Kak da na našem bregu nema dečka za taj posel. Čuj. Marko, sad si dovec, a? Tebe bom ženil. A baš bi oger, ja sam dovica. Tebi je grom vubil muža. Mogel bi i mene. Živeli. Najboljše je s tujom ženom ljubav voditi. I ja tak mislim. Poj, sram vas bila muška banda. Joj, kak su pokvareni. Najte me tak jako stiskati. Moj muž ne zgledi. Kaj gledi? Ti si sad Milanička, kaj ne? Sećam se ja tebe dok si još curička bila. I ja se vas sećam se vaših mustači. Najlepši mustači na svete. Joj, zgodna si postala. Smrtnoga greha si vredna. Najte tako govoriti. Štel bi ti toga još puno povedati. Vi se šalite. Za istinu ti velim. Znaš kaj je? Kad muzika prestane ti se nekak zgubi dvorišće. Ja te bom čekal. Joj, ne ufam se, a me kdo vidi, uvubil me moj Franc. Ništa ti ne brini. Našel bom ja nekoga kdo ga buza bavi. Ti si Miška Mlinarićev sin, ne? Jesem, pa kaj onda? Pitam. Kaj nisu metnit pitat? Vi se preveć motate oko naših ženskih. Puran. Bedasti kaj je ova noć. Je li ovo jedna ura? Kome je to jedna hora? Je li ovo jedna
jedna pura. Bome je to jedna pura. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Je li ovo mladi popa? Bome je to mladi popa. Da on jaši pokraj plota. Bome jaši pokraj plota. Pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Je li ovo črni cucek? Bome je to črni cucek. Je li ovo lepi pucek? Bome je to lepi pucek. Črni cucek, lepi pucek. Pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Je li ovo jedna vura? Bome je to jedna bura. Jesu li ovo dva pandura? Bome su to dva pandura. Je li ovo jedna pura? Bome je to jedna pura. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Je li ovo mladi popa? Bome je to mladi popa. Da li on jaši pokraj plota? Bome jaši pokraj plota. Pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Je li ovo črni cucek? Bome je to črni cucek. Je li ovo lepi pucek? Bome je to lepi pucek. Črni cucek, lepi pucek. Pokraj plota jaši popa. Jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Jesu li ovo ženske gače? Bome su to ženske gače. Jesu li ovo velike dače? Bome su to velike dače. Ženske gače, velike dače, črni cucek, lepi pucek, pokraj plota jaši popa, jedna pura, dva pandura. Svakom dojde smrtna bura. Kam si se zaputila? Kom bi se zaputila? A lugar? Kako ste lugar napopali? Au! Ti misliš ak si lugar? Dečec, sebi ruke. Kaj? Misliš da te se bojim? Dečki, mirnajte se svaditi. Bom se ja povrnul s dupenkom. Podbrusil si pete, vrag ti mater! Ak si lugar, myslíš, da te se bojimo? A ti dobil, ale ty si, ak se upaš! Ja vam bom pokazal. Gdje mi je škalak? Gotov je. Nema ga. Majku vam vašu, boste me pričekali, pa se bom povrnul s mojom duplenkom. Sve vas bom postrelal. Kak zajce. Bom vam pokazal još ove noći. Ja vam bom pokazal kdo je Marko Labudan. Sve vas bom postrelal. Kak zajce. Mater, vašu.
Labudan. Evo vam Bog pokazao. Mene, Marka Labudan, Lugara, si se usudio. Bontesteri kak cucka. Ne žalim mi ti v lepoglavu. Ne žalim! Ko ste mi mislili da ste mogli?